Repent. I need him soul. God need him soul. I wan make you repent now. I wan make you repent. You no gree. I wan drag am go. Go where? Go heaven. You be God wey you wan drag me go heaven. Na only God go carry me go heaven, no be you. Hello, people. It's your friend, Lady C. How are you doing? I hope you're good. By my left hand here, I have a beautiful lady who said there is problem. She say, make I come outside. Lady C, you must come listen this matter. Ah, this woman no let me rest. This babe no let me rest. Abeg, I go give her the time make she talk wetin be her problem. But before then, I want to sincerely thank you, all my fans who has been watching my videos, liking, and above all, commenting. You guys are doing great. Thank you. I remain blessed. My sister, abeg, wetin be your name? Abeg, my name na Blessing o. Sister Blessing. Abeg, wetin be the thing wey I know say you don tell me the story o. Abeg, I wan make you use your mouth tell my audience wetin be the problem. Na one pastor o, him say him name na Okon. Okay. Okon na him be him name o. Every morning he go come and me go come dey warn me when I dey sleep. My beautiful sleep wey I dey think I wan carry get money for this life, carry fly comot for this country. Okay. Every day, repent, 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 repent. No dey wear short thing, no dey wear this, no dey wear that. I don dey tell am say make him leave me alone. I don repent. I be even choir for my church. He no dey hear. Okay, like this be choir for your church? Yes o, choir mistress. Yes o, pastor sef know. Okay. So this pastor dey come dey, na only your domot him dey come dey preach the preaching. Every day I go wake up, na my domot I dey see am. Repent, repent, repent. Stop to dey wear short short thing. No dey wear show body. I say the body na your body, na my body. You say if you no like am, leave am. Comot your eye. Na so, comot your eye and your nose. I know, abi you be wife or him wan? I wonder. He even get wife. He never even plan say he wan marry sef for this life. So I no know. Leave me o. You no ready for those kind? Lie lie, leave me make I live my life. When the time to repent come, I go repent on my own. Go church, kneel down, say God forgive me o. Yes o. What? So, You see this thing wey you dey talk so, eh? You say when the time to repent come. Which time wey you think say e be the special time wey? E no tey, e no tey. What if you no come survive to come see that time? God forbid bad thing o. My sister, I go survive and repent before I go go heaven or anywhere. Eh. So now wetin you wan make I do with this your pastor now? I wan make How this your pastor matter now come take concern me where I dey my own? Because say I like you o, na me I dey come tell you because you fine. I say make I tell you because the thing I go do am now, if you see am, no talk say why I do am. Eh? So I fit slap am, I fit take water wey dem boil like for 1 hour pour am. You go boil the water keep. As him come that early morning wey him dey come, as him just start the repent. I just take wusa for him face. No, na e never reach like that. For him face o. No, e never reach like that. So the girl wey say he wan marry now go leave am. No, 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 my sister, e never reach like that. E don reach o. E never reach like that. E don reach o. Even though I no too get fine body, I no get yansh, eh? Leave am. People dey wey say they gbadun am, dem dey. So leave am. Ha, na wow. Na my turn. Make I flex am. Oh, you wan flex? Why? See, as you dey flex, flex small small. Look time o. No shaking. Na so tell am o, one na the day wey I go see am again for my domot for room, he hold me, eh? I go deal with am. Ah, well, you no think say e don reach when you go repent? Very soon, no worry. Make I just call the pastor for you. You wan tell am your mind. Koro, koro. If you want am this last time, you no gree. Anything wey him see, make him take am. Eziokwu. You get him number? Yes o. Okay. You go give me him number, I go call am. No wahala. He go come outside. No shaking. But this your story funny me sha. No wahala. So guys, please stay tuned. I wan call this Pastor Okon wey dey worry this fine babe say make she repent. This girl say she never ready to repent. Like, he say pastor dey disturb am. Abeg, make we call Pastor Okon come outside. Make we know wetin be him problem. Whether other soul no dey, na only this soul him see to convert. So please stay tuned. Thank you. Blessing. I don call your pastor o. Your Pastor Okon. When I call am, I tell am, I say, "Please, are you Pastor Okon?" He say, "Yes, yes." I say, "There is one soul I want you to come and convert for me." The pastor dey run, eh? He say, e be like say na him hobby to dey convert soul. So him dey run, dey come. Maybe he no even know say na you be that stubborn soul wey you don dey worry. Today, you must give your life to Christ. Him go convert you today. Make him come first. So him don tell me say him dey come. Say him be dey do evangelism for somewhere. Say him dey come, him dey road. Make we wait for am, him go soon reach here. No wahala. Pastor, so you go repent. Always praising the Lord. Ah, Sister Blessing. Abeg, abeg, abeg. Man of God. Sister Blessing, good evening. Good night. Yeah, mi mkpo bad here. Erikani Morobo. Auntie. Pastor. Good evening. Good evening, sir. Yes. You are welcome. Thank you, ma'am. I'm Lady C. Wow, I'm Pastor Okon. Okay, Pastor Okon, you're welcome, sir. Thank you. Abeg, you know this young lady? Yes, I dey tell am make him repent, he no gree. Don start o. He dey wear so so thing. You don start o. I tell am make him repent. You don start. I need him soul. God need him soul. Leave my soul now. I wan make him repent now. Leave my soul, but leave my soul. I wan make him repent. He no gree. Leave my soul. I wan drag am go. Go where? Go heaven. You be God wey you wan drag me go heaven. Hey. Na only God go carry me go heaven, no be you. Hey, Pastor, you get ladder wey you wan, you get ladder wey you wan take drag am go the heaven. God need him soul. I wan make him repent now, mbok. Mbok, I no repent. I no dey repent. Leave me alone o. In fact, I wan warn you for the last time now. Anywhere you see me, my window, you wanna, I dey dress well, make up dey come out, you tell me say repent, I go slap you one hot slap wey you know say your neck go go one corner. Pastor, you dey dodge the slap. Pastor, no let me slap you. So stop am. I no like am. End am there. Sister, God need your soul. You no need my soul. You must repent. You no be God. Ah, man of God, man of God, man of God, wait now. I no gree. Na by force. Sister, you must repent. Hey, God, no, see what, abeg o, make una see this problem. You go go hellfire. I go naked for you. See wetin you dey wear. I go naked o. You go go hellfire. What? You go go hellfire. Repent. Man of God, wait. Repent. Man of God, wait now. Sister, leave me o. You must repent. See, see, see. Wait, man of God, wetin you wan do? Leave me o. Wetin you wan do? You want? You must. I go naked for you. You must repent. Man of God, wetin? Na by force. I no gree. Na by force. I be radical pastor with radical grace. Me, I be rubbish. You don tey wey I dey do this kind thing. God need you. Man of God, wait, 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 wait. Man of God, you wan carry me, my soul go heaven. Man of God, wait, wait, wait. This thing, eh, this matter so. Man of God, wait. Another soul no dey for this life. Him soul dey important. What? Why? Him soul, mbok, mbok, your soul dey important. Show me am say my own important for the Bible. Show me am for one place now say. He dey wear short short thing. Show me say. He dey waka naked. God no say make I no wear bun short o. Wait, wait, man of God, calm down first, eh? Calm down, abeg. This thing, eh, let your blood be coming. So tey you pull your, man of God, you pull your shoe. Wear your shoe. Man of God, you pull your shoe. Oversize na you wear o. Overshoe. I dey vex. You dey vex. Oversize na you wear. I get oversize anointing. Hey! Even the coat sef. I get oversize anointing. Na borrow you go borrow am o. You go repent o. Na one pastor get am wey I know for this street. As I don come, I don come o. Na me and you. Man of God, wait. Na me call you. Na you no even want. Na today be the last day wey you go repent. Hey! Today. You no go fit. Today. You no fit. You say repent now. Today be the last day wey you go. Today be the last day. Sister, come on, you no go understand. Yeah, see my knicker, rugged. Come. You get am? Sister Blessing, give your life to Christ now, because this pastor no ready to listen to me o. Everything I tell am, na him no ready to listen. You go give your life to Christ o. Na by force. Tomorrow, na tomorrow I go repent. No be today. Na today. Na tomorrow. You go do am today. I wan go place, one place where I wan go dance the last dance. You know that. Where I don dance finish. Sister, come out. No touch me o. Wait, wait, Sister, come out. Sister Blessing, wait, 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 wait. Man of God, wait. Man of God, calm down. Leave me now. Sister Blessing, Sister Blessing, come. What if that last place where you wan go now, you go, you God forbid bad thing o. Bad thing, well, well. God forbid bad thing. I no wish you bad thing o. Amen. What if you go that place now, you no return? I go talk. Me, I go come back o. Me. Pastor. Choir mistress. Man of God. Go come back. What if she reach that place now, she no return? I no hear wetin you dey talk about o. Na tomorrow I go repent. I no know wetin you dey talk about o. Me, I be pastor. I be Pastor Okon with radical grace o. Na wa o. I no dey hear o. Ah, ah, even. Na today you go repent o. Ah, ah. You see as I don come so, I don come o, I don come o. Ah, ah. You go repent, you say make you comot o. Wait, wait, wait. Make I comot. No, na she call me. Me comot o. See, man of God. I go punch you o. Man of God. I go. Abeg, na, I go naked for you o. Wait o, you wan blow, you wan punch your convert sef. Na by fire by force o. You wan punch, you wan punch. You go repent o. By fire by force. I dey tell you, I don come. The kingdom of God suffered violence o. Hey! And the violent take it by force o. Hey! You go. Man of God, man of God, abeg. Abeg, wait first, wait first. Calm down, calm down. Cool your temper, eh? Cool your temper. Abeg. E be like say you never know me o. Your weight no reach. You never know me o. Na only God go carry my soul go, no be you. Man of God, wait, calm down first. Let your blood be coming. Omo, this one na stubborn soul o. Ah. This soul dey important to God o. What? This soul dey important. Madam, come on, you no go understand. Show me say for Bible say me I dey important to God. But wetin make, wait, wait, wetin make na all every time na only her window you dey go keep this your speaker? 5 o'clock o, when I wan dey set my yansh say make I sleep well. Na him you come dey do repent. Oh. I don wake up. Oh. E no good. The Bible say for God so love the world o. He gave only begotten son o. Chai, wait, wait. Madam, God love you o. Na you God love pass o. She know, she know. She know. Bible. But, make I know but man of God, you know wetin I wan tell you now for this matter. You know say this heavenly race na personal. I wonder o. Na make I wan make you come do am personal. Na you wan. Hey, na make you wan make she come do am personal. Yes o. Chineke kwuo. Wait na. Wait, but you cannot force somebody to repent. Na my phone so. I don tell you say make you comot o. No, wait, wait. I go pull my suit o. Me, I go pull my knicker. If she pull am, you go look. You go look. You go look, man of God. You go look. I first God go look, me I go look o. You go look. Hey! Man of God, you go look. You no be real pastor, you be fake. You just dey manage am. Eh? Today na me and you o. Abeg, na wait na, na me call you. Na me call you come here. Listen to wetin I wan tell you. Story. Na because of you. Yes, I dey hear you now. Listen to me. Listen to me now. You dey hear me now, abi? I dey hear you. You dey hear me now? Wear your shoe now, your blood to the world. Wear your shoe. See, e get one thing I wan tell you now, eh? I want, you see this lady? Even me sef, I don tell am say make she repent. She no gree. Repent kwa. She say she never ready. Now she say she wan flex her life. Tomorrow now go repent. Say she get place. What if she no live to see the tomorrow? My brother, you don do your own part. You don try your own. But the thing na no be by force. You don even try by force sef, the by force no gree work. So you go leave am. Just go to your place of prayer, go pray. Tell God say make he touch this sister Blessing heart wey strong like this. Because as you see am, e be like say na stone dey this heart. Go pray make God comot the stone for here, give am heart of flesh, so that she go repent, so that you go get joy when she dey follow you go church. Me, I no gree o. Tomorrow I dey come out to your domot o. I dey come your domot o. You must repent o. Tell am wetin you tell me. I no gree o. Say if him come back to your domot, wetin you go do? If you come my domot, I go boil water, the one wey don boil for 1 hour. Keep am for one corner, cover am keep. As you come, I say repent, was for your face. You think say I dey fear any water? Oh, yeah, I no tell you o. You must repent o. Ah, till tomorrow now. I wan go. I dey come back o. Bye bye. Pastor, abeg, take am easy. I be sef, I still dey beg you now. Enjoy your day. Take am easy. Wear your shoe, your oversize shoe. Repent o. I no go repent. Na tomorrow. If you go tomorrow, if you no come back, you on your own o. Man of God, you have done your own part. God sef, even me sef, I bear you witness today. Say you do evangelism. Me and you now, na who go first die? You preach to this girl, she no gree repent. If anything happen to her, even her blood sef, God no go put am for your head. You are free from her. Leave am, na my own cross me I carry am. Na she come report you. So take her easy. If she no wan repent, na she sabi, make she carry her cross. I go carry am. Madam, na because of you. Thank you, sir. Na because of you. Thank you, sir. You can go, sir. Thank you, sir. Na my leg, na your leg. Sorry for calling you. Go and continue your evangelism. Thank you, sir. Go preach. So, Lord, give small small money, make you carry go chop. You give your life, 'cause repent, you say you no go repent. Tomorrow, no call man of God. Man of God don try him own o. Na by force. Leave am na, man of God. Sorry, sir. Sorry, sir.